Аар саарга аатырбыт, ааттаах, суоллаах ытык мааны ырыаһыппыт Һэргэй Биэрэп Кыыл Уола быйыл 115 сылын бэлиэтиирин саха эрэ барыта билэр. Сүдү аакка сүгүрүйэн Сибиэрэптиин алтыспыт дьоллоох дьоннор үтүө-мааны түһүлгэлэрэ олохтонон Сахабыт сирин араас муннуктарыттан Кыыл Уолун ансамблын кыттыылаахтара Ыгыатта сиригэр муһуннулар. Ыллыы сытар ыллыктардаах, кэпсии сытар кэриилэрдээх, туойа турар тумуллардаах, улуу ырыаһыппыт төрөөбүт, айбыт-туппут, ытык-мааны сиригэр ырыаҕа ыллыктаабыт, тойукка тускуллаабыт, үҥкүүгэ угуйбут, ол сахха кэнчээри ыччата, билигин хайы-сах дьыллар-хонуктар ааһаннар далбар хотуттарга эр бэртэригэр кубулуйбут ыал эһэлэрэ, эбэлэрэ үтүө түһүлгэҕэ түмсэн уруккуну тумнаатылар, кэлэри кэскиллээтилэр. Көрдөөх ырыаны көрүлэппит күндү мааны оҕолорун күөх сайын оройугар күөгэлдьитэ ыллаппыт үтүө мааны кырдьаҕаспыт өрөгөйдөөх үөрүүтүн үрдэтэр уһулуччулаах талаанын умсугутан үөрэппит оҕо дьонун кэлэн бу эн тойук туойан доллоһуппут томторуҥ үрдүгэр ырыа ыллаан дуораһыппыт алааһыҥ кытыытыгар кэлэн аал уот оттон аҕа киһибит ытык кырдьаҕаспыт уһуйан үөрэппит оҕолорун кэлэн айыҥ-тутуҥ мин ааппын үйэ-саас тухары өрө тута сылдьыҥ үрүҥ күн диэки тардыһыннаран үөрүүнү-көтүүнү өрөгөйдөтө тутуҥ туруҥ диэн этэн кэбиспит тылларыҥ экси эппитигэр хааммытыгар иҥэн ыллаан айан кээспит ырыаларыҥ бу биһиги сүрэхпитигэр иҥэн оччоттон баччааҥа дылы улуу кырдьаҕас уһуйан кээспит оҕолоро кэлэн эн дьэ бу үөскээн төрөөн улааппыт ыллаан туойан ыллыккын аспыт үтүө алааһыҥ саҕатыгар үҥэн-сүктэн үтүөтүн кэрэтин үксүрү киллэрбит үтүө эбэҥ кэлэн олорон биһиги Саха омук улуу киһитин аатын-суолун, айар үлэтин, олорбут олоҕун бүттүүн кэпсиир, сырдатар, Ыгыатта түмэлигэр бүгүн дьоллоох күн тосхойон Сибиэрэп аатын аар-саарга ааттаппыт ансаамбылын кыттыылаахтара улуу учууталларын туһунан санааларын сааһылаан, сайа этэр кэмнэрэ үүннэ. Ол кэрэ кэми эргитэн анаарар эбит буоллахха, боростой саха киһитэ, ырыаһыта, Москуба курдук улуу куоракка ыччат дьонунан тулааһыннанан айар үлэтигэр үрдүк чыпчаалы ситиһиитэ саха киһитигэр киэн туттуу. Айылҕаттан айдарыылаах улахан ырыаһыт бэйэтин эрэ дьоҕурун бүөбэйдээн арыйыыннан, сайыннарыыннан эрэ муҥурдаммакка, кини үйэлээх суола диэн бэйэтин кэнниттэн утумнааччылаах дьоллоох киһи. Саха төрүт культуратын фольклорун, итэҕэлин өрө тутан үөрэтэр уһуйааччы, бастакы уһуйуллааччылара кинини олус күндүтүк саныыллар. Евдокия Уарова 1957 сыллаахха уон кылааһы бүтэрэн производствоҕа үлэлээн эрдэҕинэ Кыыл Уола бэлиэтии көрөн ансаамбылыгар ылбыта. Сунтаар ырыаһыт уонна үҥкүүһүт талааннаах оҕолорун мунньан, нэһилиэктэртэн хомуйан ырыа уонна үҥкүү ансаамбылын тэрийбитэ. Мин онно эмиэ киирбитим. Онно бары элбэх ыччат мунньустан аан бастаан Сергей Афанасьевич Зверев хаһан да үҥкүүлэммэтэх суох оһуор үҥкүүтүн айбыта. Кинини кытта биһиги тэҥҥэ айсан Сергей Афанасьевич Зверев бэйэтэ айаҕынан музыкалаан, О музыкатын Дөгүө Дьөгүөрэп диэн талааннаах Сунтаар ыччата байааҥҥа түһэрэн, биһии буоллаҕына хамсаныытын бука барытын үтүктэн толорон, биир ый үөрэтэммит бу оһуор үҥкүүтүн чочуйан барытын оҥорон таһаарбыппыт. Уонна сайын республиканскай бастакы фестивальга барыахтаах этибит. Ол бүтэрэн бараммыт биһиги нэһилиэктэринэн гастролга сылдьыыппыт. Онтон дьэ бэс ыйа буолбутугар биһиги атын араас нүөмэрдэри эмиэ туохтаан толороммут түөрт домугургатын үөрэппиппит, китайскай үҥкүүнү үөрэппиппит. Ол китайскай үҥкүүнү мин дьүөгэбинээн Мариан Деремналыын онно ырыалаах этэ, ол китайскай ырыатын биһиги ыллааппыт. Уонна ол үҥкүүбүтүн Сунтаар бэтэрээн сибээһин үлэһитэ Лидочен Баһылай үөрэппитэ. Биһиги ол үҥкүүнү үҥкүүлээммит республикаҕа баран дипломант буолбуппут. Дьэ онон биһиги оһуор үҥкүүтүнэн араас ырыаларынан, тойугунан баран республикаҕа кыттаммыт бастакы миэстэни ылбыппыт. Бастакы миэстэни ылан үөрэн-көтөн биһиги оһуорбут үҥкүүтэ Улуу Москва куоракка аан дойду алтыс фестивалыгар кытта барар чиэскэ тиксибитэ. Мария Филипповна эмиэ бүөн сэттэ сылтан ансаамбылга сылдьыбыта. Кинилэр дьиэ кэргэннэриттэн үс оҕо, ол эбэтэр эдьиийэ, убайа эмиэ кини курдук ансаамбыл оҕолор этэ. Марфаны билэр эрэ бары дьон Сибиэрэп Ылгын Чыҥыйа кыыһа диэн таптаан ааттыыллар. Тапталлаах кыысчаана билигин даҕаны улуу учууталыгар сүгүрүйэн, кини үөрэппит удаҕан үҥкүүтүн уон да сыл аннараа өттүгэр быйыл даҕаны үбүлүөйдээх ыһыаҕар толордо. Ити оһуор үҥкүүтүн туруоруон иннинэ буоллаҕына мин ийэлээх аҕабар кэпсиир ол Настаа дьэ ити дьахталлар эҥин таҥастарын туһунан былыр дьахталлар таҥас тугунан таҥас таҥналларын хайдах быһыылаах таһаалаах эҥин ону дьэ били көрөһөрүт эн Филипповлаана дьэ туоҕу миэхэ дьэ көмөлөһөҕүн хайдах төбөөнү ону биһи бэйэбит туохха били тыаҕа диэххэ дуу бэйэбит бүччүмҥэ кэпсэтиэхпит диэһэспиттэрин истибитим онтон дьэ ол уһуурун күүтүөри били Хайыҥҥы фестивальга аан дойду фестивалыгар сылдьан кэллэхтэрэ дии. Ол кэлбиттэрин кэннэ ол били кэлээттэрин кытары ол миигин хассыырдааҥҥы дылы кэпсэтэ олордулар. Онтон хассыырданан дьэ ол икки атынан били таһаҕаһын ырдыылаан миигин хэтиилэннэ уонна ол миигин таһаардын диэбит. Ону ол ыыппыттар эбит, ону буолан мин атым иҥнибэтэҥ дии куттанан бөҕө дьэ тутуһан аҕай олоробун. Аны дьэ дьиэтигэр тиийэрин тиийэн ити били үчүгэй баайы хатыҥнаах маннык ырааһыйа үчүгэй баайы миэстэҕэ онно кэлэн ыйытта. Дьэ Маруся аны кыһын туохтуубут Москваҕа барабыт ээ оһуор үҥкүүтүн туруорабын эмиэ онно Москвалыырбыт буолуо дьэ онно эн кыттыаҥ этэ дуо диир ону ылар буоллаххына кыттабын буоллаа дии диэтим аны дьэ ылабын ону оннук толкуйдаах ырыт аны кыһын ол декада диэҥҥэ Москваҕа барабыт дьэ онно бэлэн ырыт диэн буолла Онтон ону эдьиийим Кафабын удаҕанныырын көрөөччүбүн, онно миигин удаҕан гыммыта ол. Ону ол удаҕаннаан онтон устунан күн дылы удаҕанныы сылдьабын. Онтон бу сэргэстэһэ турар бачыыналаах туола Суоһалдьыйа Толбонноох айымньы сүрүн дьоруойдара. Бачыына Суоһалдьыйа, онтон туола араас айымньыларга бассабыык, абааһы, быһый уол уобарастарын оонньообут улахан артыыс. Пианоҕа сыллаахха оттон сыл аайы фестиваль буолар этэ оройуоҥҥа. Онно фестивалга кытта киирбитим. Онно фестиваль били кыттыылаахтарыттан талаттаан ылар эбит этэ. Ону миигин ото оннук туохтаан ылбыта буолуо, фермаҕа үлэлии сылдьыбытым ыанньыксыттыы. Ону хойутаан киирбитим бу олор эрдэ киирбиттэр этэ. Онтон буоллаҕына дьэ туой диир. Уох мин туойан көрбөтөх баҕайым диибин. Ону хайдах туойаҕын туой уопсайынан диир. Ону хатаабат да буолларбын туойа хатаабытым. Онтон буоллаҕына мин иннибинэ Мухина Маша диэн кыыс толлоро сылдьар этэ Суһалдьыйаны. Анараа киһибититтэн тойугунан хайдах ордук буолсукпуат дуо диэн ыйытар этэ. Онтон буолланыттан дьэ били туойар кыргыттартан туохтааҥҥын үөрэн диэбитэ. Ити Балбаралаахтан иҥин кинилэр туойалларын истэн тойукка үөрэммитим. Били оскуола үөрэнэ сырыттахпына Биэрэп Бордоҥҥо оскуола үөрэнэ сырыттахпына дьон улуу Москва бараары олору хомуйталыыр үһү диэн буолла. Онно ол мин тоҕус сиэтэр оҕо уол үҥкүүлэ үҥкүүт лэппэтэрбин даҕаны оҕо сирдигэр ыллаан туойан таххар идэлээх буоллаҕыҥ. Ону дьэ буол барара буолуо диэннэр онно ким Агафья Ивановна итиэннэ Маарыйа Иевлевна диэн ол кулуупка үлэди биирдэрэ библиотекарь олор бараннар оскуолаттан дьэ уруок буола турдаҕына ол бытардан ааллылар. Ол аҕалбыттарыгар отто дьэ оҕонньор туой диэтэҕин сэтэ кылгата оҕустук кэпсээтэхпин. Ону хаһан ол Биэрэптэн дьэ төһөр улахан киһи иҥин буолла диэн онно расставлениелаах Онтон көччүгэй ол хаһыл тыһа бэргэһэтин тиэрэ анньынан ааспыт тыанан анныгар олорор маннык тииҥ кутуруо моойторуктаах оҕонньор олорор. Дьэ тоҕойум кэл манныгар туой диэн. Тойук туотах сыай тахсыбат. Онтон оһоххо диэр баран илдьэ туой диэн. Онно да баран туомматым. Төбө ыт туоҕу туох диэн этэ үрүҥ ким ыт туох диэн өрөбүн туллук туллук доҕоттор диэн үтүгүн диэт онто бэйэтэ туойан биэрдэ оннугун үтүгүннүм кылыһахтаа кылыһахтаан үтүгүн диэтэ онну ол кылыһахтаатым таҕыста хата чэ бараан тоойум диэтэ онтон оскуолам көҥүллээбэтэ инньэ барбатым Онтон ол 59 58 сыллаахха киирэммин баянистар куурустары буһумтаарга Ньукулай Хавроловичка үөрэнэ сырыттахпына, «Ха дьэ бу сылдьар эбит, то дьэ бу ылаатаабыт киһим, ча бардыбыт» диэтэ. Онтон ол илдьэн Толбаннаах укта Мартыһаан кулуубугар. Отонтон онно ол дьэ бастаан Ободойботтон тахсыбыт Бартыһаан оруолун толорторор. Хаһан эрэ эдэркээн, чөллөркөй куоластаах мааны дьону анаан-минээн ыллатан-туойдуран дуоһуйууну ыллым. Дьабуам ыччаттарым ылла диэтэргит ырыам Үпсэбэт буоллаҕа Суаммын туоламмын көрдөһүүгэ көхүн буоллуом. Кибет дьонугар сэргэтигэр дойдутугар сиригэр сылдьар дьолго Сибиэрэп эдэр, дьоҕурдаах ыччакка хараҕын хатаата даҕаны хайаан да ансаамбылыгар дьарыктаан, ырыаһыт-үҥкүүһүт оҥорон таһаарара. Үгүс үөрэнээччилэрэ Элгээйи нэһилиэгин ыччаттара этэ. Осенан оһуор үҥкүүтүгэр Элгээйиттэн үксэ үксэ Элгээйилэр этибит 1905 сыллаахха аан бастакы биһиги бэстибээлкэнтэн кыһын барбыппыт. Онно үксэ Үксэ элгээйилэр буолар этибит бары онно дьэ хаҥаһа хос тэриллибитэ. Ол тэриллиитигэр бары дьэ ким рабочайдыыр, ким ынах ыыр, ким дайааккалыыр бары эдэр ыччаттар бары мустаммыт барбыппыт. Ол бараммыт оттон дьэ Сергей Афанасьевич барахсан үтүөтүнэн өҥөтүнэн бараммыт үҥкүүлээппит. Ол үҥкүүлээн бараммыт оттон дьэ күн бүгүнүгэр дылы бу аҕыһан ааспытыгар дылы ыллыы туойа Кини үтүөтүнэн, кини өҥөтүнэн бу баччааҥҥа дылы ыллыы туойа бу интервью биэрэ сатыы турар бу үчүгэйин киниэхэ отой махтал. Мин 1999 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверев «Сарсын сарсын сарсыарда» диэн киинэ уһуллуута буолбута. Ону Москваттан уонна Ригаттан кэлэннэр устубуттара. Оннуттан элбэх биһиги уонтан уон алта иҥин уон сэттэ буоламмыт онно кыттыыны ылбыппыт. Бу улуус оройун иһиттэн. Ол иһигэр мин эмиэ киирсэммин Тыаҕа үлэлии сылдьаммын миигин эмиэ ыҥырбыттарыгар үөрүүнэн кыттыыны ыларга оттон сөбүлэспитим. Онно киирбиппит уонна биир ый устата маны ол Сергей Афанасьевич Зверев бэлэмнээбитэ. Оттон дьэ ол күн бүгүҥҥэ дылы республика үрдүнэн мэлдьи көстө турар. Ону көрдөхпүнэ мин олус үөрэбин. Уонна биһиги бары онно кыттыбыттар маны биһиги буолуу киэни кытта аттыһан сылдьыбыппытыттан олус киэҥник туттабыт уонна олус диэн үөрэбит. Тойбохойтон сылдьар Евдокияны Хибиэрэп 1964 сыллаахха сааскы самодеятельноска кытта сырыттаҕына бэлиэтии көрөн ансамблыгар ылбыта. Тойбохойтон икки оройуон холбоһон Ньурба оройуонугар баран көрдөрбүппүт Сунтаар, Сунтаартан Элгээйилэр, Тойбохойдор, Тойбохой хопхуос, холгуос буолахха. Тойбохой хопхуостан баран концертаабыппыт, онно чороонноон күнү туруорбуппут. Уонна отоһонно үҥкүүлээппит уонна ыһыах үҥкүүтэ туох ханна эрэ толорбуппут. Онно талбыттара. Бастаан биһигиттэн алта киһини талбыттара. Лилия Ивановна бүгүн бу тэрээһиҥҥэ анаан-минээн Дьокуускай куораттан кэлэн олуһун дьоллоно сылдьар. Кини кыыл уолунаан биэс сааһыттан алтыспыт дьоллоох далбар хотун. Лилия «Халлаан кыыһа» айымньыны бастаан толорон киэҥ биһирэбили ылбыта. Бу үҥкүүнү Хибиэрэп 110 сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ сөргүтэн эмиэ туруорбуттааҕа. Киниэхэ 14 саастаахпыттан үҥкүүлээбитим. Бастакы үҥкүүнү кини миэхэ 1906 сыллаахха халлаан кыыһын туруорбута. Жарницкая Мария Яковлевна үҥкүүлэппитэ. Ону кинигэ киирэн хаалбыта уонна умнууга барбыт үҥкүү этэ. Ону сөргүтэммин ити биэс сыллааҕыта хас да сиргэ үҥкүүлээбитим. Итини уонна Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүлээбит тыһыынча хас да поколение балла. Урут ансамбль диэн суох. Биэһэн сэттэ сыллааҕылар бааллар, олору көрөмүн үөрдүм, өссө да бааллар. 64 сыллаахтар бааллар, 1964 Москва тиийэ барбыттар. Онтон Иркутскайга 67 сыллаахтар бааллар, мин был 66 сыллаахха уже бу Сунтаартан куоракка бардаҕым да уонна бу кэлэн туохтааммын ити кытта сылдьабын. Онон үрдээҕи үчүгэй бырааһынньык тэрийбиттэр, түбэ дьаат ханнарга махтал, тэрийбит дьоннорго махтал итинник. Улахан учууталларын утумнаан, кини үтүө суолунан сирдэтиллэн, культура эйгэтигэр үлэлиир-хамныыр ансаамбыл кыттыылаахтара олус элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ Кутана бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын культуратын туйгуна Николай Архипов. Эргэппин Зверевка биэһин сэттэ сыллааҕы кэлбитим. Онно ровно сүүрбэ биэстээх уолбун. Оттон оһуор үҥкүүтүттэн аан маҥнай киниэхэ оһуор үҥкүүтүгэр киирбитим. Онтон ыла дьэ бу 83 сааспар дылы билиинээн кэлэ барааты сылдьабын. Оттон Эргэппин диэн туох да алдьархай ирдэбиллээх ититиллибитин курдук бары талаана бары өттүнэн таххыбыт кыдьаас буолар. Ол кини такайыыта, кини үөрэтиитэ, ол киниэхэ уһуйуллан этэ бэйэм эмиэ куттуур үлэһитэ буола хаалтым. Биэһин Онон бу үйэҕэ бииргэ бииргэ төрөөбүт киһи эргийэн кэлбит оҕонньор үрдээх бу норуотугар, дьонугар-сэргэтигэр туох баар талаанын, туох баар күүһүн бука барытын ууран үлэлээтэ. Ону билиҥҥэ дылы бу ыччаттара, оҕолоро, кини үөрэнээччилэрэ бука бары ону утумнааннар, ото кини такайыыта элбэхтик тиийбит буолуохтаах. Онон бу Сергей Афанасьевич Биэрэп мин киһи буоларбар, культура эйгэтигэр кыттарбар улахан өҥөлөөх, үтүөлээх. Уйбаан Ильич Чопчу Уйбаан, Сибиэрэп биир дойдулааҕа, ыаллыы олорбут киһи. Ол да иһин кини олоҕун устуоруйатын туһунан олус элбэҕи билэр. Сергей Афанасьевич Зверевы кытта биэрэстэ аҥаарын курдук ыаллыы олорбуппут кырардахпытыттан. Онно эбэбэр киирэр этэ хаҥаһым диэн уонна эһэм туһунан ыйыталаһар этэ. Эһэм айылҕаны чинчийэр халандаары оҥостор эбит мас. Онно ол киирэ сылдьан ол халандаары көрдүүр этэ да бу биһиги булбатахпыт сүтэрэн кээспиппит этэ мин түөттээхпэр өлбүтэ эһэм. Онтон Сэргэй баллаана куруук биһиэхэ сылдьааччы уонна дьэ улуу нуучалар омуктар миигин ордук өйдүүллэр ити хантан тылы билбэт буолан өйдүүллэрэ буолуо ээ диэн миигиттэн ыйытар буолла. Ол музыкальнай буолан кини куолаһын кэрэтин ону өйдүүллэр буоллаҕа дии. Оттон ол айымньытын Улуу Москубаны туһунан туойбуппун сэргээбэтилэр. Хата биригэдьиир ырыатын ыллааппын ону олус биһирээтилэр диэн кэпсээн турардаах Москваттан кэлэн баран. Улуу киһи айар үлэтин салҕааһыҥҥа, утумнааһыҥҥа Элгээйи олохтооҕо Захар Ильич Саввинов сүҥкэн оруолу ылар. Мээнэҕэ даҕаны кыыл уола ыараханнык ыалдьа сытан мин үлэбин салҕаар, киэҥ эйгэҕэ сүрэхтээр диэн мэктиэ тыл биэрбэтэх эбит. Быйылгы ыһыахха Хахаар Ильич Сибиэрэп Кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн диэн олоҥхотун киэҥ эйгэҕэ таһаарда. Аҕа аһыллаахха хара саал трагедияны олохтоон сиэрдээн Төгүй Сергеевич манна дьиэтигэр олордохторуна Төгүй Сергеевичтиин кэлэммит Федора Ивановнаттан архыыбын хасыһаммыт 12 тэтэрээти булан ылбыппыт. Бу 12 тэтэрээккэ хаар хара саал суруллубут этэ. Бу гынан баран били черновой, ону иннигити Федотович Семеновка биэрэммит обработкалаабыппыт, оҥотторбуппут. Ону ити 80 сыл итиннэ Төгүл Сергеевич Зверев улахан өҥөлөөх, Федора Ивановна эмиэ улахан өҥөлөөх кини этэн турар, олох Захар Муманы таһаар бар дьоҥҥо көрдөр диэн. Ону биһиги кини кэриэс тылын толоруохпутун наада диэн. Инньэ диэн ол эппитин мин толороммун дьявол инникити Федоровичка биэрэн көннөрөн, дьэ күһүн олох итии баҕайы көлөһүн балаһан аллан культура дьиэтигэр аҕалан биэрбитэ. Ол аҕалан биэрээтин кытта уже хопкуос Аниката Никифоровы кытта кэпсэтэн, паркому кытта кэпсэтэн, оройуону, оройуон саламтатын кытта кэпсэтэн бу хара саалы туруоруохха диэн. Уонна бу манна оонньуур дьоннору орто хамнастарын төлөөн туран босхолуохха диэн. Инньэ гынан баҕабай сыллаахха хара саал туох да үрдээх ыал аҥаарыттан ордук бэлэмнээн туруорбуппут. Итиннэ көстүүмүн, таҥаһын-самын, туох баарын бүтүннүүтүн, түүлээҕин, хара саалын бүтүннүүтүн обкуос босхо биэрдэҕэ Итиннэ чэ үүрбэт үҥкүүһүттүүн эҥинниин 25 киһи кыттыбыта. Сүдү киһи аатыгар сүгүрүйэр тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан ансаамбыл кыттыылаахтара кэлэн, ирэ-хоро кэпсэтэн, араас этиилэр, санаалар иһилиннилэр, ону кытта Сибиэрэп суолунан айан аартык былааннанна. Онтон тэрээһин бары кыттыылаахтара олуһун астынан, дуоһуйан бардылар. Сибиэрэп ансаамблыгар били Сунтаар Ньурба холбосут алтан түөрт саха быһыыта. Онно ыҥыран кытыннарбыта. Мартыһаан клуба биир эрчиллибиппит. Онтон Ньурбаайдан эрчийтэлээбитэ. Ол эрчийтэлээн Якутскайга илдьэ баран выступайдаппыта. Ону таайдар этибит. Манна хайҕааны тааны күн Москваҕа ааттыама туора малыһынньама хатаммакка кыайан иппэтахтара. Анан мин анса уонна ансамбль сылдьыбыппыттан аһары үөрэбин. Уонна махтанабын даҕаны оҕонньорго. Бүгүҥҥү тэрээһин туох да оһуобайдаах Сэбиэскэй былаас коммунизм буолбутугар тэҥнээх бэлэм аһылык, бэлэм ухаживание барыта аһары үөрдүбүт, астынныбыт. Махтал барыларыгар. Улуу киһини кытта алтыһан ааспыппын олохпор эмиэ дьолум дии саныыбын. Уонна бүгүҥҥү тэрээһин туохтааҕын аһары үрдүк хаачыстыбалаахтык барда диэн. Ото бу оркестры хата иилээн хаалаан илдьэ хантан ылар этин? Ото музыкатын барытын бэйэтэ өйүттэн ылар. Халлаантан туохтан ыларын туох да өллө кини нуотаны гэн билбэппэ. Ону ханна тугунан эрэ суруйар эҥин диэн кэпсииллэр этэ. Ону ким Василий Дыдян композитор суруйан биэрэр этэ. Ол кини суруйбут нотатынан биһиги оонньуубут. Сибиэрэптиин алтыспыт дьоллоох дьоннор сүдү киһи аатыгар сүгүрүйэн, сүгүрүү түһүлгэтигэр ытык-мааны ыалдьыт буоллулар, күүс-күдэх эбиннилэр уонна улуу киһилэрин уруйдаан Сибиэрэптиин алтыспыт дьоллоохпут диэн киэн тутта кэпсэммиттэрэ үйэлээх үлэ буолан хаалыаҕа.